nos kiko esaki ta. Un felis mainta na bosonan tur, televidentesnan y medionan social. Prome pa gradeci bosonan presencia riba e yamada aki, pero tambe pa nos por comparti e inquietudnan cu por pasa den cada hogar aki na Aruba. Den e ultimo temponan aki nos por weta e noticia ta hopi papia no solamente pa locual cu a pasa mi djamars ultimo, pero nos ta bay pa pida. Djamars ultimo mi a bin trece mi yu aki nanan. Paso e ta un di e lugarnan ku mi ta bisa Confiro a progresá asina hopi, duna e direktor un pabien, duna su enfermeranan i na bentana pabien, pasobra mi a semper wòrdu bon atendí. Asina mes ku e inkietut di djamars ku a pasa último anochi, mi tin di bisa ku ariba e nivel humano, ariba e nivel di komunikashon tabata tremendo. E úniko detaye ku awe mi ta pará akinan dilanti kámara i pa visa versa, Ta e atencion na e nivel caminda cu a biega kinan for di seis or y media dje tardi cu mi yu y despues poco poco mi ta sinta wak rond y mi ta cuminsa haci pregunta kico ta pasando den mi mes. Despues mi a bay na bentana mi a puntra hopi druk meneer un dokter tini y e tin cu handle casi tur e situacion cu bo meneer ta wak rond. Masha amabel e señora na bentana, ma kai sinta, a pasa un ora, a pasa dos, a pasa tres, a pasa cuatro. Ora yega di cuatro mi di nan mi bai puntra kico ta pasando pasobra mi a cuminsa ripara cu esunnan cu ta na warda a bai cas y esunnan cu a subi warda a drenta. Juffrouw, ami te bayendo cuatro ora. E di, mi a bisa meneer, ta un dokter tin. y no tin suficiente personal. Mi pregunta a cuminsa haci na e zuster cu a bini na bentana e ora ey. Ja, ik kan niks doen, we zijn vol. Kijk hoeveel patiënten is er. Ja, di mes, mi ta wak. Ora mi puntra unda e personanan cu ta sinta aden. Mi ta sinta aki den for di cinco or di atardi. No ta e insam cu mi conoce. No ta e imsam ku tampoko ku mi ta bisa ku ta no, e trato a keda idéntiko no mas ku e tardansa di sinku ora pa un mucha. Banda di esei mi ta bai pa un otro parti ku mi ke kompartí. Mi persona tin un verwijsbrief hinká akinanan pa wowo. Mi a entreg'é komo sinku luna pasá. Anto e asistent di e dòkter ta bin bisa mi, ora ku mi a yam'é, masha amabel tambe, Meneer, ki bo kier nos hasi? Nos ta chèk yama yanüari, entre yanüari, febrüari, pa nos wak, pasobra e lista ta asina yen ku pa aprel otro aña ainda no tin lugá. Aruba, awor ku mi ta bati na porta di AZV. Azv, Kiko ta pasando pa loke tin djaber ku e medikonan ku anos mester? Nos ta tende tur loke tin djaber ku medidanan ku ta keda subi ku no korto aki, korta aya den azv, ya nos tin ku paga sierto medisinanan. Mi no ta kinan pa kritiká, mi no ta kinan, mi ta kinan pa kompartí i puntra te na unda anos komo siudadano tin ku sinta wanta i warda pa e detaye aki. Mi sa ku banda di dje tjun minister konserní ku mi tin ku dun'é un aplouso pa e parti turístiko ta bayendo marabiyoso, bo ta hasiendo bo trabou marabiyoso, pero un reto momento si bo siudadanonan No ta bon cuida, ta con nan ta bay cuida e turistanan? Si e mediconan di nos no ta dunando e atencion o ta falta di medico, ta haci corto, nos tin cu paga. Nos no pidiendo co por nada, nos ta pagando, nan ta kita for di nos salario pa nos por haya e atencion medico. Ora bo yega na e balinan, nos doctor. Mi ta bolbe puntra mucho e bruha de pida ku mi no a kaba ainda no, pasobra mi ta papiando di mi wowonan. Nan a keda di yama mi na eind mart otro aña pa mi por wak si ainda tin kupo i ki dia lo mi haya un kupo pa dentro di entre juni i juli. Paso e demanda ta asina halto. E banda aki di mi, mi por wak. E banda aki, wazig. No hopi, pero a cuminsa bira. Ki dia? Kuantu esnan ku tin manera por subi avion bai? Anto e ora ei kiko nos ta para ku nos seguro? Minister Oduber, nada en kontra di bo, mi ta apresiá bo trabou ku bo ta hasiendo den turismo, mi ta weta te e lucha ku bosonan ta hasiendo pa nos mehorá sierto kosnan dentro di nos komunidat, pero mi ta kalkulá ku ban focus ariba e motor prinsipal, si mi ta ekiboká bosonan por retifiká mi. Pueblo, e motor prinsipal ta anos komo suidadano. Anos komo suidadano tin ku tin nos salud pa nos por duna turismo e atenshon. Si nos no tin salud, kon nos ta bai duna turismo atenshon? Si bo yu di tera ta pasa ta malo pa grip e ekis i e dokternan ke esaki ke esaya, tin hopi pakiko i tin hopi pregunta den aire. Nos lo por haya boso ayudo? Mi ta kinan pasobra Insam ta keda my top one, HOH, Eerste Hulp Pabou tambe ta keda number one, pero pakiko tarda? Si tin emergencia. Bo tin bo área di emergensia. Esunnan ka bin pa konan ku bo ta bisa, ok, bai bo dòkter di kas. Bo a sa miné kaba boso zusternan asina amabel ki nan na insam duna nos e atenshon sin ta warda e dòkter. Un dòkter tin. Ta duru djamarsa i pa bo weita kon e dòkter ta lucha pa yuda hendenan ka drenta ku emergensia pa ku preshon haltu. Sin konta tur esnan ku ta sinta nos tabata ocho pafó for di entre sinku or di atardi te ku diesdos. Ami mester riba mi yu kas, e mucha no ta por mas. Danki Dios ayera su dòkter di kas a dun'é atenshon, el a haña un remedio pa yud'é aliviá ariba su dolor. Un mucha e ta, sin konta kuantu mawei ta sali e dia nochi ei djamarsa anochi mardugá sin haña atenshon den ròlstul. P'esei mi ta bolbe para kinan pa bisa, Mi no a bin kinan pa punta dede riba Imsam, no, hamas. So e ta e e ta mira un parti di e preti wowo banda di hospital. Pero hospital tambe a bira un lus di trafiko. Bo ta bai bou di kategoria i asina mes tin hendenan ta drenta seis or di atardi ta sali un or di mardugá. Anto bo ta bisa, Hallo kon? Ya ta tin incidentenan ka pasa eden. Akinan tambe. No lubida pueblo. Kiko ta bo sugerencia, señor Arends? Mi suge. Mas profesional pa traha pa duna e servicio pa e fluho bai mas lihe? Wak, mirando locual cu mi a cabi comparti, bo pregunta ta na su luga. Nos mester mehora nos calidad di cuido medico. Nos ta neglishando nos propio ciudadano cu e pueblo of e gobierno ta contento cune pasobra e ta duna atencion, amabilidad, tur cos. Pero si nos AO subi y nos mediconan ta duna nos e atencion pasobra falta di medico pa esaki, falta di medico pa esaya, falta di medico pa esaki. Y fin di luna bo tin cu paga belasting mesun cos. Bo tin cu paga e impuesto, bo tin cu paga bo tarifanan cu tin cu sigui tras di dje. Mi ta spera cu nos por mehora, e ta un detaye chikito, pero e ta simplemente pa pidi por fabor na nos minister concerni y tambe na departamento di AZV pa nos por mehora e calidad di medico. Bisami. E dia cu señor Giovanni tabata aki nan a bisa caba cu Bo persona ku bo yu a bai. Korekto. Boso no a haya atenshon e Esei ta dia ei. korekto. Anto e dia ei boso no a logra di papia ku otro hende demas di e zuster òf demas di e dòkter òf otro hende? Lo. Opshon pa bai hospital por ehèmpel? Wak, bin kaba bo a bin un lugá di emergensia. Anto mi opinion ta keda ora, si mi a bin kinan kaba mas sinta sinku ora, si mi a bai bek pabou lo a sinta kuantu ora mas erbei, anto pa nan bin bisa mi paracetamol, anto e mucha ta yora doló ku keintura. Ya, anto e ora ki ta pasa, mi a buska otro opshon, mi a buska informashon, mi ta djis hasi manera loke nan a hasi, nan a hasi asin dije. Ya, kiko bo kier nos hasi? Si nos no tin personal of nos no tin e sufisiente ayuda. Anto e ora ei, unda mi ta bai keda bai? Unda nos bai? Mi bai AZV, nan ta bisa mi, ya. Pasobra mi a bai kaba un biaha, djis pa detayes, pa mi puntra, pa mi sa unda mi kana pa mi por haya ayuda. Mi a bai mi huisdokter, pasobra akinan a bisa mi, of e asistent a bisa mi, Bai na bo dokter di kas, puntr'é si e por hasi un sput pa bo wowonan. Mi a yega na mi huisdokter, mi huisdokter bisa mi, Dikon nan ta hasi nan problema bira di nos? No tin un komunikashon e nada. E, m'a keda para ketu dilanti mi huisdokter su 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 bali, pasobra m'a duna bo un verwijsbrief pa nan por atendé bo. Dikon i si mi bai azv, nan ta bisa bo mesun kos. Ke men, nos ta falta di dòkter pa vista? Ah, e frustrashon ku mi ta weta ora mi yega na un bali di un huisdòkter tin ora pa e trahador tras di bali, e trahador tras di bali ei no ta e problema di dje, e problema dje ta tin un limite. Anto e limite ta ku ta loke nan haya opdracht di AZV, mene ku nan ta bisa mi, ta mene ku nan papia na AZV, ta asina ki nos tin ku balia ku e klientenan òf e pashèntnan. Mi ta bolbe bisa atrobe, mi a para akinan awe pa vosiferá pa mi famia, pero banda di dje mi sa ku tin otro famianan ku ta pasa pio di loke ami a pasa djamars. Mi no sa si bosonan tin algun pregunta. Ok, ok, tin un scarsidad di mediconan hopi pa bisa o como eso resolve esey? Pasobra si tin suficiente hende pa haci trabou, kisas so tin mas mas dokter di cas, mas specialista etcetera etcetera. Kico mester sosode pa amplia e cantidad di hende? Den e kaso, segun ami por komprondé, pasobra muchu mi no por bai papia di konan ku mi no sa, pero mi tin ku, bo tin ku eduká bo mes i presentá bo mes. Komo suidadano mi ta sinti ku tin médikonan ku ya kaba ta ehersendo nan trabou, tin hopi diferente otro tipo di, nan ta bisa, klínikanan rònt. Anto mi ta sinti ku e komunikashon di azv visa versa pa ku sierto klinikanan òf dòkternan. Aruba tin hala di dòkter, hopi dòkter. Pakiko no por yega un areglo pa nos por haya un mihó servisio di médiko? Nos tin tantu dòkter lokal ku dòkternan estranheronan ku ta kinan ku pa ekis motibo tin ora ta fuera di servisio ku mi no sa, mi no por papia p'esei, pero kiko ta e problema ku nos servisio mediko ta bai ata? Nos tin dòkter, pero nan tin lugá pa nan, nan por habri meskos ku nan tin un sentro mediko, ya, awèl habri meskos ku e paisnan grandi, un lugá ku yama sentro mediko ku bo a drenta esaki ta di mediko, akinan ta profeshonal kaba esei, si mi di ku nos tin ku bisa lo duna Cesar loke ta di Cesar. Ku akina riba wowo ta bayendo bon, kurason ta bayendo bon, gloria a Dios. I nos por sigui habri halanan pa pone diferente dòkternan di rion, di diferente otro organonan ku tin mester ayudo.